Oh, hei, ti'n cofio pethau nawr yn siopau? Ie, na fi chwaith. Nawr fod y stryd fawr basically di cael lawr. Ni gyd wedi gorfod mynd i siopa am fargenion ar lein. Dim mwy o ymladd gyda'r siopwyr arall, dros designer brands a'r sizes olaf. God, dwi'n colli drama. So pwy yw'r bryd newydd yma o Siopwyr Rhithiol? Y siopwr fargenion, nawr. Wneith y pobl tin yma trio wneud unrhyw beth i arbed arian pan maen nhw'n siopa. Chi'n gwybod pwy i chi? Oh my god, mae sale mlan. Oops, student discounts. 2 for 1, 50% off. Yes. Ond beth am y delivery charge yna? $3.99 am standard delivery. Dim siawns. Y siopwr meddw. Un o'r manteisiau mwyaf o siopa ar-lein yw bod chi'n gallu archebu unrhyw beth chi isio, unrhyw fyd o'r dydd. Hyn o pych chi'n pissed. Mae eisiau un o'r siain arno fi. Oh, na bargain, add to cart. Byddwch yn ofalus ddew, neu allai hwn ddigwydd. The fuck? Yw'r addict. Dewch i ni fod yn onest. Sdim clue da'r person ma be maen nhw moyn prynu. Ond maen nhw mor addicted, maen nhw jyst yn gorfod prynu unrhyw beth am y satisfaction. Oh, come on! Sdim trwy dydd dy fi! Pan ti'n mynd yn llwyth o? Oh, ffordd clas o benni lan â llwyth o pethau random. Pam wyt ti wedi prynu toolkit? Wel, chi mod, dros lockdown, allan ei pigo fyny DIY. Wel, pan wyt ti wedi prynu lein? Sdim coffee machine dy ti, na'r prynu'r machine nesa. Yr oedr. Seriously, mae troi'r fucking dydd dy pobl ma. Sa'n siŵr am hyn, mae'r deal ma yn amazing. A dwi wedi eisiau prynu jacket ma am ages. Mae dal yn costio loads though. Pam o mor anodd, just stopia gyda'r adio a tynnu o'r basged trwy'r amser. Chi'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd nesa? Fuck. Da iawn. Y besti. Mae'r rhaid i fi cyfaddef. Dwi bach fel hyn. Wyt ti'n archebu gymaint o bethau bod chi'n basically besties efo'r posties yr ardal? Hiya John, ti'n iawn? Sut mae'r wraig? Yeah? Oh, lovely. Pryd mae'r op nawr? Cancelled eto? Nefi blew. Oh, Brian, long time no see. Sut mae'r conservatory'n dod ymlaen? Fabulous, falch i glywed. Ta-ra, na i welwch chi'n fuan.